Mungga madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni October shata 17 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata, Gupshi ta, 2 shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, hpaji ningli hkaja ga i lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte, hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, kaji 47 kaw na 54 hta na rai nga ai. Dai rai nna, nanhte a nji nwa ni, amu hta sakse tai ai ni hte myit hkrum ai ni, nanhte rai nga myit dai. Kaning rai nme law, shanhte gaw myihtoi ni hpe sat kau nna, shanhte a lup ni hpe nanhte galaw lajang myit dai. Dai re ai majaw, Karai Kasang a hpaji byeng ya tsun ai gaw, myihtoi hte kasa hpe ngai shanhte hpang de shangun dat na we ai rai nna, dai ni hta na nkau mi hpe shanhte sat kau ai hte di nna, zingri zingrat na maru ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta, Madu Karai Kasang gaw Hparishe nkau mi hpe tsun ai hta e, nanhte gaw hkrit na zawn re ai lupwa ni rai nga myit dai. Nanhte a ji woi ji wa ni sat kau sai myihtoi ni a matu, kaja ai lupwa ni galaw da ma ai. Dai Hparishe ni sha Madu Yesu hpe lani mi sat na matu gyam nga ma ai. Madu Yesu hpa mi galaw law, kaja ai hpe n mu ma ai. Galoi e mung mara tam na sha myit ai. Dai Hparishe ni a myit masa gaw, ya dai ni na prat du hkra, matut nga taw sai. Ntsa lam sha mani simsai rai shatsawm nna, shingdu de gaw masha prat hpe dingbai dingna jaw jahten shaza taw ai law law rai nga ma ai. Ndai Hparishe ni a myit jasat zawn n byin hkra, Madu hta kamhpa let shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kawlu Yung Wa htai ya na, san htai lamang hpe hkap madat la nga ga. Wunpawng numsha ni a ninghkaw jan, nsin kata htoi hkra nan ya sai, tengman lam hpe magap da n mai, nhtoi hta e yawng dan pru na rai. Bai ndai lang na, ga san hta e, Dingsing Jau Ginwang, hka pra sara ninghtawng, Lailaw mare kaw na, Lana Zup Ja da, majaw gaw mying dai ni nau n hkau ai. San Luka sara ninghtawng, IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbang Yun Htang rai na re i, Htang. Shi san ai ga san hpe htai ya na, KBC ni lang ai Yehowa ngu ai ga si gaw, hpa lachyum kun, bai galoi gara kaw nna pru wa ai kun da. Yun Htang e, Madu Yesu a prat hta, dai ten hta, Israela masha ni gaw Karai Kasang a mying, Yahweh, Yahweh, dai hpe e, ya wa jaw tsun ai zawn zawn, nsen shapraw tsun na matu grai hkrit ai da, nau hpyau e i, nau hkrit shalai, Karai Kasang hpe daram gaw n hkrit ra re wa, Yesu tsun ai Karai Kasang gaw Wa re n hkrit ra nga gaw i. Dai ten hta shanhte Yahweh ngu hpe n tsun gu ai. Dai majaw shanhte gaw Adonai ngu ai hpe bai lang ai. Yahweh gaw, Yahweh hpe n tsun ai, ka gaw ka na i, Yahweh ngu na gaw ka na i timung, nsen n shapraw gu ai. Rai jang gaw, de malai, Madu e ngu ai lachyum pru ai, Adonai ngu ai hpe bai lang ai da. Rai jang gaw, dai Yahweh hte Adonai ngu ai hpe lang let, lang let, lang let, hpang jahtum gaw Jehowa ngu ai de bai du wa ai. Anhte na ga na re, anhte Jinghpaw ga hku Yehowa, Yehowa ngu ai n rai. Jehowa, Jehowa hpung nga ni nga ai. Rai timung, ya hpang e, ndai Chyum sara ni i, Chyum ninghkring ni tsun ai gaw, dai Jehowa ngu ai dai gaw, Karai Kasang a mying majing n re ai, ngu nna tsun ma ai. Dai majaw, ndai laika buk ni hpe hti wa yu ai shaloi, Jehowa ngu ai hpe n lang mat wa ai sha, Yahweh ngu ai hpe grau lang wa ai. Dai hku chye da ga. KBC kaw na shapraw ai Chyum laika buk kaw e Yehowa ngu na ka ai gaw, Jehowa ngu ai hpe la nna, dai shaloi na sara kaba wa, Jinghpaw hku byan ai sara kaba wa, Yehowa ngu nna byan da ai rai na re. N shut ai. Yehowa ngu tim n shut ai, rai timung, Yahweh gaw madung re, Yahweh gaw grau jaw ai yaw. Ndai lang na ga san hta, lai wa sai ten hta e lungsha yang jau ginwang n tsi yang, mare hta shanu nga lai wa nna ya, Myitkyina sara daw sasana Njang-dung jau ginwang e shanu nga let, ya aten hta magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Nhkum Zau Tu a ga san hpe htai ya na. Grai bu hkawm ai rai nga i, Zau Tu a. Ok, Zau Tu e, anhte ramma shayi shadang sha ni sumtsaw sumra byin rai rai yang, mayu dama, htunghking lam n jahta, num hkungran ga shaka la ai lam mung n nga n galaw, rau nga sha ai rai yang, mara raw chyeju kumla hkam la mai na kun? Chye pra hkum hkam mai na kun da? Zau Tu, nang hpe ngai ai n kam wa sai yaw. Na dai Pangwa de du taw na, numsha langai hte nga taw sai kun? Ok, mahtai gaw ndai hku re, lam amyu myu a majaw, dinghku gan jawm nga ra ai lam nga na re, tinang a ginwang up jau hte alawan jahkrup nna hkungran sakramentu hkam la ga, lawan dik yang gaw kaja ai le i, rai timung, wa jau chye daram ma jang gaw, shara ra kaw gaw, n mai hkawm mat ai. Ga shadawn nanhte Miwa mung, gumsan mungdan hkan du nga ai ni nga jang gaw, nang de mung n mai wa mat, Sam mung de mung n mai wa mat, dai Miwa mung kaw mung jau ni hte hkrum yak, dai kaw na jau ni hkungran ya na nga yang mung, nang kaw na madi shadaw ai lam ni yak re i. Dai zawn re law law nga hpe wa jau chye yaw. Hkungran ai sakramentu hpe lu hkam la ai hpang e rai yang she, chye pra hkum mara raw ai sakramentu ni hpe lu hkam la na rai nga. Rai timung, wa jau n-gun jaw mayu ai gaw, tinang a buga jau sara ni hte tsan ai shara hkan du hkawm nga ai, bungli galaw sha ra ai ni law law nga ai re ai majaw, dai zawn re shada tsawra nna mayaw dung gaw gande nga ai. N hka na matu chyaw gaw myit hkrum da ra ai i? Kyu hpyi ga, Karai Kasang, anhte a Karai Kasang gaw tara agyi, anhte hkrit hpa tara agyi wa n re, anhte hpe matsan dum tsawra ai hte tara jeyang ai wa she re, anhte hpe lam madun la ai kawa she re. Dai majaw, Karai Kasang hpe gaw n hkrit ga, nawku hpung a tara chyaw gaw dai hku rai nga i, shawng hkungran ra ai, chye pra hkum sakramentu ni hpe man man hkam la ra ai ngu nna sharin ai re. Rai timung, ndai zawn mana maka yak hkak jam jau nga ai ten hta, nan shada rau nga ra mat ai, nga yang mung, galoi mung n daw n hka na ngu ai shada da, ga sadi jaw hkat ra ai. Dai kaw na ni nawn ai sakse sakhkam e hpung salang ni hte shaga la nna akyu hpyi ai zawn re galaw mu. Hpang de wa jau ni hte bai hkrum wa ai shaloi e, atsawm sha tara shang hkungran sakramentu hkam la mu, ngu nna htai ya mayu ai. Karai Kasang shaman ya u ga. San ga mahtai lu na, sa ga bandung du na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na, RVA a nsen hkam madat ga. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An a hpaji ningli hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Shiga madat nu wa ni, mungkan byin ra ntsa nga pra asak hkrung aten hta, shinggyim masha shagu gaw shi a manu hte shi nga nga ai. Anhte Wunpawng amyu sha ni hta grau nna, du ngu ai ga si hpe grai ra sharawng nga ga ai. Hpyen dap de tsa zen du, tsi rum gawk kata de tsi du, lam galaw ai bungli hparan hpareng ai wa hpe lam du ngu nna grai kam kaba nga ga ai. Du ngu ai ga si hte shaga hkrum ai rai yang, tinang hkum nan mung grai kam ai myit rawng wa ai. Mungkan ga a mabyin ni hta lai wa sai aten, up hkang lam ni hta gumchying gumsa du prat gaw aten galu na na rai lai wa sai. BC prat kaw nna ya dai ni du hkra, Brunei, Sweden hte Jordan zawn re ai mungdan ni gaw gumchying gumsa up hkang ladat hpe jai lang taw nga ma ai. Du ngu ai ga si a ningpawt ga lachyum gaw, ramma mi rai rai, salang mi rai rai, mare buga kahtawng de magam bungli ni hta galoi mung shawng sa du ai wa, mare kata machyi makaw hkrum nga ai nta masha ni hpang de shawng sa yu kawan ai wa, bai nna kahpu kanau ni hpang de hpyen hpung ni shang wa yang, ninggang tai nang na matu shawng sa du ai wa, matsan mayan re ai nta dinghku masha ni hpang de shawng karum la na matu sa du chye ai ni hpe shawng sa du taw ai wa ngu ai kaw nna, aten na wa sai hte rau, ga si manawng ni galai shai wa nhtawm, du wa ngu byin wa ai lam chye lu ai. Shiga madat nu wa ni, du ngu ai ga si gaw, up hkang na matu hpe sha tsun mayu ai lam n rai nga ai. Masha ni hpe karum shingtau chye ai myit rawng ai ngu nna lachyum shapraw mai nga. Sinna mungdan ni a du magam up hkang du ni hpe yu la nna, kasi law law la mai nga. Democracy hte up hkang du tai wa sai a majaw, grai shagit shanem let, shawa masha law law hpe grai hkungga tsawra chye nga ma ai. Elizabeth hkawhkam a shayi sha Anne gaw hkawhkam shayi sha rai tim, shawa masha law law hpe aten tup mani sumsai rai hkap hkalum tsi rung tsi gawk de sa nna machyi masha ni hpe mai tsai wa na re, kaja wa u ga ngu hkan n-gun jaw ra nga ai nga nna tsun da nga ai. Shiga madat nu wa ni, dai re majaw, du ngu ai ni gaw karum shingtau mayu, jaw lu jaw sha mayu ai myit masin, bai roi rip gumshan ai hpyen hpung ni du wa yang, shawng kaw tsap ninggang ya nna, gasat kau mayu ai myit masin, tinang hte seng ai up hkang shara ni, masha ahpung ahpawng law law hte makau grup yin hpe galoi mung zinlum mayu ai myit masa lailen ni rawng ra nga ai. Masha nkau mi shawa a matu, amyu hte mungdan a matu nga nna, amu magam law law hta shakut shaja nga ai rai timung, hpang jahtum gaw, tinang a jinghku jingyu hte dinghku nta masha ni a matu rai mat wa ai, tsun mayu ai gaw, magam bungli galaw let, masha a manu yawm mat wa ai hpe mu lu ai. Yesu Hkristu gaw mungkan ting hta ntsa asak hkrung nga ten hta, masha law law a matu, manu dawdan n lu na daram, mai kaja ai amu magam law law hpe galaw lai wa sai. Bai nna, American mungdan hta shan chyang amyu ni hpe shan hpraw amyu ni dip sha hkrum ai kaw nna hkye shalawt la ya ai ningbaw kaba Du Martin Luther gaw, shan hpraw amyu ni a gyam sat hkrum ai lam nga ai rai timung, shi a asak hpe hpa zawn n nawn rai shakut shaja ai a marang e, shan chyang amyu ni dip sha hkrum ai kaw nna lawt lu ma ai lam chye lu ai. Dai re majaw, shi a namnak gaw, dai ni American mungdan hta shi hte seng ai madun gawk nu ni law law nga ai, ningbaw du kaba Martin Luther hpe 1983 ning hta shagrau ai hku nna, shadip magam rapdaw pat nhtoi hpe tara shang masat da masai lam chye lu ai. Dai hte maren, anhte Myanmar mungdan na du kaba Aung San mung shi asak hkrung nga aten hta, Myen mungdan a matu mai kaja ai amu magam law law hpe galaw shakut lai wa sai majaw, shi hpe shagrau sha-a ai hku nna, shi hte seng ai masat htingnu madun gawk shara law law nga nga ai. Dai zawn sha, anhte shinggyim masha ni gaw, shawa masha law law a matu gade daram mai kaja amu magam ni galaw lai wa ai ngu ai hta hkan nna, tinang a manu dan ai lam gaw dai kaw mahtai pru wa nga ai. Dai ni mungkan hta manu dan ai masha, up hkang yu reng wa sai du kaba ni law law a lam ni hpe maram masam yu dat yang, shinggyim masha shada da daw jau ai, hkye mawoi la ai amu magam law law hpe galaw ai ni re lam chye lu ai. Lai mat wa sai prat aten na, jingkai dingla ni tsun shahta ai hpe bai myit dum lu ai gaw, du ngu ai ni gaw mungkan ga ga kapran nga ai hpe pyi bai lu chwi da ma ai da. Dai re majaw, shiga madat nu wa ni, anhte yawng du amyu ni hkrai re ngu ai hpe myit dum let, mungkan ga hten za ga kapran nga sai hpe hkye shalawt la lu na matu, tinang a amyu masha ni hpe karum chye ai, zinlum chye ai ni byin lu hkra shakut ga, dai ni anhte uhpung uhpawng, anhte mungdan ni hta manu dan ai masha ni law law wa ra wa sai. Dai majaw, myindang hkung ai sut du, hpaji du, mungdan du kaba ni byin lu hkra, shinggyim uhpung uhpawng hta manu dan ai masha ni law wa ai rai yang, lam shagu hta rawt jat galu kaba nna, anhte a sak hkrung lam a matu, shinglum ai hte hpring tsup wa na rai nga ai ngu, 2022 ning na Institute of Education Journal hta, shayi Kareng Bawm Awn kaw nna, tang madun ka shalen tawn da ya hpe gam garan let, lamang hpe ndai kaw jahkring sai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, lai wa Satan hta lungsha yang jau ginwang nsi yang mare kaw shanu nga lai wa nna, njang nu jau a seng kaw shanu nga let i, magam bungli a majaw pawng wa ginra kaw du taw nga ai Stephen Hkum Zaw Tu gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVM kam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi hkrum ya dat lu ga ai. Hkungga tsawra ai RVM matut mahkai group lahkawng hta rawng nga ai tsawra ai Catholic nawku hpung masha, kanu kawa kahpu kanau kasha ni hpe shadum gun jaw dat mayu ai gaw, anhte RVA de laika matut mahkai lam hta tingnang ka bang ai laika ni hpe group de n bang shi yang, tingnang ka ai laika ni hpe atsawm sha jep joi nna she ka bang ga ngu, shadum gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Tsawbung jau a seng Maria Sara Ninghtawng Bang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Bau Sang Bawk Wa gaw, ya ten hta anhte buga Mai Ja Yang makau grup yin shara nkau mi hta ga sau shaw sha ai lam hpe chye lu ai. Dai majaw, anhte ginra ni hkan dai hku galaw sha yang gaw, n mai na kun ngu ai hpe mu mada ai. Htawm hpang de, dai shara ni gaw hpa mung n mai galaw lu galaw sha wa na re ai majaw, seng ang ai ntsa kaw na ni ninghkap kau ya na hpe ra sharawng ai. Htawm hpang e gaw dai shara gaw hten za mat na re ai ngu hpe lawan ai hku nna ninghkap la kau ya jang mai na re ai ngu, shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Sai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Lai wa sai ten hta mu ai ni mung mu na sai, online ntsa hta hpang kanu ngu na wa ma hpe aging agang machyi ana lu mat hkra kayat ai hpe e mu mada lu ai, grai yu myit n pyaw ai. Dai majaw anhte dinghku kalang de yu sai ni a la mi rai rai, num ma mi rai rai, gam maga n tsawm nna dinghku bai de na nga yang, ma ni a matu shawng lam myit tawn ya ga, ngai gaw ngai hkrai sha gaw ma ni hpe gara hku n bau la lu na re nga ai ni mung, tingnang a ma ni hte atsawm sha nga lu ya na kun, kasha zawn lu tsawra ya na kun, ngu nna atsawm sha hkut hkut nai nai rai jawm bawng ban nna she la hkat ga, dai hku n re sha, jahkring mi sha na matu myit ai ni hte ang mat yang, dai mabyin zawn ma ni hpe adup zingri dang sha ai mabyin ni byin wa na hpe myit tsang ai majaw, shana dat lu nngai law. N ding re dang sha ai myit ni chye rawng ai ni mung myit malai lu u ga hte, ding re n hkru n kaja ai ni myit malai lu wa u ga yawng jawm shakut sharai sa wa ga, akyu hpyi karum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung jau ginwang Zawbu mare kaw nga nna, ya Miwa mung Shuli jau ginwang Dingga Nga Nawng Pa mare kaw shanu nga ai Jan Maria Shatau Seng Pan gaw, ngai ka bang dat ai laika ni shut shai ai rai timung, myit galu galang sharai hti la nna shapoi ya nga ai RVM gam gun wa jau hte mama sara sara nu ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. RVM gam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina jau ginwang Myitkyina muk Lumdu mare kaw shanu nga ai Salang Pawlu Dingsa Sa Awng gaw, RVA shiga dap de laika ka shana dat lu nngai gaw, hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai hpunau ni mung, mungdan alawan simsa wa nna, Madu a dum nta de alawan bai du wa lu u ga matu, anhte yawng ja ja akyu hpyi ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lum Ai shana ya na, yu ngwi mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga ai, ari shigam hkap madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi sharawng mahkawn kumhpa lamang hta, yu ngwi shadang, doi wam shangwi shapyaw da ai, Marau Sau ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Tsawbung jau aseng Maria Sara Ninghtawn, Bang Hkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai, Rita Bau Sang Bawk Pa gaw, lai wa sai ten, anhte Panghkung Yang mare kaw rau sha nga lai wa nna, ya tai lana hpyen yen kaw e shanu nga ai, myit dum nga ai, aning lahpai nang raw dum nta masha ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga ai hte, shan nu wa ni yawng galaw hkawm sa ai magam bungli ni yawng mung, Karai Kasang a chyeju hte awng dang ai hte galaw hkawm sa lu mu ga matu, myit dum let shakram dat ai mahkawn kumhpa, lai wa sai ten hta lusha yang jau ginwang Ntsi Yang mare hta shanu nga nna, ya Njang Dung Jau Aseng kaw shanu nga let, magam bungli a majaw Pangwa Ginra Anghkaw Bum hta nga ai Stephen Nawt Hkum Zau Tu gaw shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. RVA magam gun ni yawng, wa jau mama sara sarama ni ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi hkrum ya dat ga ai. Ya ten, Hkri Jau Ginwang, Pangwa Ginra hta ja gumhpraw tam hkawm nga ai, manang ni rai nga ai, Hkudoi Nawt Hkum La Ja, Hkau Zau Lawt, Lucia Npawp Ja Hpa Lu, Lashang Hkawn Ra, Mama Wing, Hkau Lasen Dan Hkawng, Hkau Ngan Lang Gum Ja ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte ja gumhpraw tam ai lam hta, Karai Wa lawm ya ai shaman chyeju hte magam bungli kaja lu nna, ja gumhpraw ni hpe tam ram la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlimba Jau Aseng, Hkasan Sara Ninghtawn, Hkasan mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawn, Bumsip Pa Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Paula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Ya ten hta, mung masa n pyaw ai a majaw, majan byin ai sara ni hkan, nam maling sara ni hta koi yen hkawm nna, malu masha de si mawan yak hkak nga ai kanu kawa kashu kasha ni yawng, Madu Karai Kasang a chyeju hte krum ningtum ai hpe lawan dik ai hku lu la nna, ahkam akaja hte sha shanu shingbyi nga lu na matu, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shadaw mare Lawk Ngai kaw shanu nga nna, Miwa mung, Lungchawn Jau Ginwang, Husa Myu kaw du taw nga ai jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta, nta buga Shadaw mare kaw nga nga ai, ngai a kasha Dominic Kumyang Zau Ja, ya ten hta tinang a kan baw magam bungli lam langai rai nga ai, Kara Zen, Kara Shatsawm ai lata hpaji hpe sharin hkaja taw nga ai. Shi sharin hkaja ai magam bungli lam shagu hta, hpa dingbai dingna, myit ru myit tsang, lam n hkrum n hkra ai hte sha, myit lawm hkum lawm ai hte, tsawm sha chye chyang hkra sharin achyin la lu ga, ngu ngai kanu kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawn, Bumsip Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten, nang hpang hta lam dam nga ai myu sha ni yawng myit malai wa lu mu ga, kyu hpyi ya dat ga ai. Grau nna tengman jaw kaja ai hku sak hkrung hkawm sa lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Saubung Jau Aseng, Maria Sara Ninghtawn, Panghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Hpungku kaw du nga ai Rita Bawsang Bawkpa gaw, lai sai ten anhte Panghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Manmaw Kaku daw kaw dinghku hte rai nga nga ai, manang ni rai nga ai Labang Bawk San, hkan nu wa ni mung ngwipyaw hkam kaja ai hte seng ang ai magam bungli ni yawng awng dang ai hte galaw hkawm sa lu mu ga, hte e matut na mung n-gun awai hkap madat la lu na matu hte, ari magam gun ni yawng mung, myit ngwi myit pyaw simsa hkam kaja ai hte, magam bungli ni hpe grau grau nna kaja ai hku galaw gun hpai lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rita Pausang Bawkpa, Stephen Nawt Hkum Zau Tu ni ra sharawng hpyi shawn da ai, Marau Sau ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Rai sa mai ra nngai, hkungga na, asan ni nanhte gaw, jan jau ai mying a hten, ginsun sha jaw rawng ai yaw, marang mi gaw marang rawng, ji Sawm hpe la wa ya na, Marau Sawm mung chyu kau ya, Sawm hpe hpa la wa ya na. Dai Sawm ai ra nngai, buga na atsawm ni nanhte gaw, jam jau ai mi nga tim, ginsum sha gaw rawng ai maw, brang ni gaw marang raw, shagrawng shayaw nga timung, shingran le dum ai yaw. Rai nna, pyaw ai Marau Sawm, Sawm hpe la wa ya na, kumhpa ndai rai nna, yup ra kumhpa kata bang tawn da. Marang kaba bai htu sa, shashtu sha tatu ra, wan wut la ya gai wa. Sawm hpe la wa ya na, Marau Sawm mung chyu kau ya, Sawm hpe hpa la wa ya na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.